Praise the Lord, church. Praise the Lord, church. God is good. God is good. And all the time. I love to make time out. I told my mom I do online. Praise the Lord. I've decided to make time out for Amen. The name I've seen a forward to my seen on the Lord make time out. So I've decided to let him put a love for hallelujah. You want to tell me if I was for my Masani. Our family love honor for my little brand. We are my idol until you taught us. In a year, the final sentence, in fact, to I am aware of the whole life about John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have everlasting life. I will touch on my name, Tyler, for an absolute. The Malibu to tattoo is so curious, amen. What if I'm a little tattooing a little? I want to find my way over by Polo. There 2 poor ideas over my day. I sound you know to tattoo some one to the someone who to not to know to their tour. I will have tattoo to the fantastic, but soon have to get off and tour. I thought we get tattoo to sleep like amen. And we still have breath in our lungs, and as long as we have the breath in our lungs, let's give them our very best. I want to tell my matamata, Tilo worship team, but that is the worship team. I think that's what I'll tell the tour. We're here to give everything that we have to God. We're not here to entertain you. We're not here to watch you. You're not here to watch us. But let's give God our best this morning. If I'm a mere Toyota Boina next time, it's love for you soon. Amen.
Ole
Victorious.
Thank you, Father. Thank you. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Praise God. Praise you. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Matu tamai wenye langu. Epa ia lama na ukio le nitaya. Taita mai matu wana mai faringo le nei mai la ukio. Sa matu ta oto yo matu moenga sa matu le lose me atasi le tua. Ai matu taia tu la ukio le nitaya. Malo bule malo faso soa le tua yo matu wola le tua lo matu tamai. Primele le tua matu te matu le biinga. Fa manuma fa tai ya oe au oe au na matu le biinga ma fa tai ma fa nene na wa sili la oe lo matu tamai. E tu tasi la oe le tua yo matu manatu mo matu roto. Pafta yaile tuwe la upio lewi lawa mato teleo patasi malawa wona mapalitua ai maisha nisho lawe kale siata mai mato te pafta tele la mai la upio la wanga ni pafta ile tuwe la uipinga pafta ile tuwe la leonga yo mato tanata au mato yaile tuwe nei mai asolo mato tamai mato te bi ia la upio le tua awai au ya te mato ona mato fako ya tule biinga le tua mapane le tanga ina ukio malo ule malo faso sole tua yo mato wola le rie e niso mawale lo mata malingi le neta yao ai mato te biia ole tua tama le alo male nganga pa ia lo wanga le tua lo ule faso soya te mato mai lava la wona se yo mato fano wichi le tua mato te fa tai ma vi io oilo mato mai Wano mato se le tua fa mama fa mangalo mai mato so wina mato le tua lo toto paia le malingi mai luma kale varia le ie ina ia mama mangalo ai lo fa nau no mato mai stai mato fa longo la upu le tua le tayao dan wantu le upu mana le tua lo ngana paia la uma oia ngana paia yo mato roto le tayao Pape nana ge pelo wanga le tua ya te mato. Kamenuia le tua le worship. Kamenuia le taitai. Lima tamatai le tua lo pesei no viinga. Patai lo fa uma mana ya te la toro mato tamai. Ia ge pelo wanga le tua. Kamenuia na ya mato fa nau tono o onga no mato tamai. Ko e poto foi mama lama ya te mato. Ai no ora toroto meo ne olanga na mato rie ai fa penano mua sulu ro mana lama le tua ya mato fa na tene o ya o ma le tua ma to foi mai ia fa penano ia belo wa ne le to o mato tatalo le rie ia belo wa ne le lunga ya te mato Amanuia le tua presidente le ma lolo mato gai apenana e pelo wanga le ma famuyanga le tua ya te fule lunga le lofa tu no mai la ufio me uma na ya sanga le lu tanata le ma lo America lo mato lo kwai mato tamai mato mantua fosse mato malo samo sipo le tua ya belo wanga le tua fara le lo langi le tua lo awala toelo fino ngalo le neta ya le tua fa penana ya belo fa unga ya ngana samo ina mo lo fino ngalo le tua no mato tamai ai mato fa ya tu oile mi ina mato ria le tua le mato tai sua toina le tua le urenga no mato tamai Mr. Committee au ona taitasi ni nei tai au matou tamai e ai pelo faunga e lunga ya tila tolo matou tamai e Mr. Fangono la fanau le tua ile nei tai au la upu le angie papenana e pelo wangale le famnuia mai oile tua e inisio papenana ases mai matou maftanga e foi matana tamai lunga le ea lo matou tamai
la familia le tua lunga ya telato. Say yo el fava ba lava. Oh God, people say amen. Amen. Praise the Lord. Elele. Praise the Lord, be mtatu alalanga neta yao ilele tu up and down abela forma de tu neta yao tu no matu tamai tu o ona rumba la fanau de neta yao de talo ya familianga de tu lunga la fanau weo la foa ile tu de neta yao yailo wa malele tu lo lo fa lunga ya tena tolo matu tamai Amunia amangaluena tute mafaiva lo ngaluena fanau so se me lava la to mo mai tu pe foi na ngaluena ai mese to singo matu pa inga lo matu tamai ai lo wa malele amunia e fioma cha kono na wa ina lo foi neta ona lo swa Yesu amen amen está pese
ia lava le tuai. Le tu nei tai au tu sai tatu ingo tatu inga. Ia te le atu le tuai atu tau ia moro fatala fatali. Tatu maftanga nei tai au so mai ko so mai nga ma fatua. Mai se no fulano ate leo se no au. So foi te akono latu fatua. Ate leo wa o latu fatua. Mai se Mari laiti na mitama tene ya tarofatu ya tu umalaba e foi o mata matamaili tatu lai neta ya tarofatu ya tu umalaba swafo le tu tama le tu le alo ma le tu le ngan paia pe tatu felo neta ya le pai maua le pai lu sa tatu felo ai lu ma lu wa le tu lu le tatu te aveli bi inga ma fa manu le tua ono tatu ma tama neta ya tatu felo fi fia e lava na do tatu felo ma tatu tama pale ngan ya lo ya lava mosse ma la perfetta pa pena tatu ma futa fo neta ya ya o bi inga lava ma fa manu le tua ya ono na lo na le pa tai lo talo mon tatu tama ma na pale ngan ya maisha yalo taitonu lava lo e matua ila tonu na tu talo ni fui bayaso ya tole inga lava man faminu ile tua aftai ile tua no tatu o via maile no lua masina neta sa ya lo mowa peta tonu na nosa lui lava na mowa misio tatu karisia fama ia pele tua le lava sesi fa le tonu la lo o nga yoia tia te la tau le nganga le tua nan fa malolonga yo la tu tino la tu ta oto yo la tu to fanga tonu ainga ia maota malawa ia tai lava tatu karisia talo ia o fa tai le tua no sa no fa tai la na ona no sa no foi o mo am faio no o launga tia te to neta ya o te tura malo fa tete Today, o kinyainga o tau neta yao, o te lofa ia te o tau. Praise the Lord. Mātau ngā ruenga tai tō lua mari. Mare au whai ngā ruenga ia. Mea lava lea tātou te avevi inga mari. Wha manui lea tua. Ia ona o lona lofa malona ngā leia te tātou. Praise the Lord. La sua lau tusi a Luka. Luka na mtaa pe luas fumatolu. Ia... Pai poe fast fun male lua. Tas es fai upu. Ya apenan fai stato matua neta ya. Luka lo mta poe luas fun matolu. Ya. Pai poe fast fun male lua ta fai tau mai. Luke 23 43. Kuspa ia kama ia luma iyo fa palang ya ka kulaunga nge ka ia fa samoa kwa le ale su mela kuspa ia fa mo tat fa tau fa tasima ia pe fas malua ona fai mai leo ia Yesu leli ie e manatua mai au e fio mai lo malo perfeitau ia feta mai tatu e palang fa mole mo tatu fanau ia Lord, remember me when you come into your kingdom. Assuredly I say to you, today you will be with me in paradise. Ya, amera tua feta wina rana fiompa ia. Ole au tu po se manatu tatu launga neitaya. O lau filinga e te manuia ai. O lau filinga fo i te malaya ai. Lua ni manatu au tatu launga neitaya ole lau filinga e te manuia ai.
lau whiwhiringa fo i te mālai ai. Praise the Lord. Ole, mata upu leo lo tatu whaitawina nei taia, o whaasata roina o Yesu. Sa tu inatu Yesu I luma ole, whamasino po le tupo Pilato, whamasino ia Yesu. E tele me na o ia Yesu le, mata upu leo tatu whaitawina nei taia. Sa lato, sa tu tala me eipa rapa I fafo, ia ai whaasata uro ia Yesu. Sa sasa I lato ia Yesu ma, ta wemu, ia ai maise foi o lato, ta tonunga ia Yesu, ono fai mai Yesu o ia o tupu. Praise the Lord. O mena ua whamasino o Yesu, ai ua alanga tele o tangata o manu malo, o lato leo tele tupu, ina ia tatala mai, ia parapa, ai whaasatauro ia Yesu. Amene. Ina ua ola Yesu taimi ina ua whaatautau ai lunga o satauro. Lela iei upu ia whai matatou matua li nei tai au. To lua I la ua wen whaasataroina sa wapena ona papele lupua se tasio o li isa la tautau whaatasi ma Yesu. Yesu e a whai oio lalo le atua. Wapena ona e. Wapena ona e whaola ia oe mai maune. Au vavau atu e lespang tā ma whape atu. E te le mata ue le atua, ta ue tusa mata sala ta whaia. Au ia nei e leisa na sala. Mai ona whaia tu leo ia Yesu, leli ie. Ia e man tua mai au pia ea fio mai lo malo. O le whiriwhiringa le tangata ua I lunga o le oti, au toi maua lo na banoa. Pei lava upo le fiong pa ia le tua tusa le apia tau sanga. Ma le aso e tas. Na maua e lespang tā leva noa. Ai pion fai mai le upo le fiong pa ia le tua. Ua upu leanga. Ai a tatu whaalongolongo ia I upo at pangata lea. E pia o upo tangata ian ta wemu ia Yesu. A whai o oi o le alo le tua. Whaola oi ati oi mai matou ne. Le la ua maua at pangata lea. Le whiriwhiringa moni e tau na whai e ia. Le o whapea tuele na upu leli ie. A e fio mai lo malo. Ia e mantua mai a. Amene. O le mea nā le tātou te au au nai le tua. Ma tātou tu ina atu o tātou mana o ngai le tua. Ina ia fio mai le tua. Whape nao na ave oe avea. O lo tau tala at pangta lea. I taimi o le fio mai o Yesu Keriso. E si tia la nau pa ia pa si tia tangata pa ia o le tua. Le tau tala i el pangta. Ma I tātou pangta. Sa whapea ona le na fasio tangata, alana te ilo le li. Te ilo pesa whanongolongo le tangata nei, ia o onga Yesu au whaia, I tonu o le malo. Le sa tiu tilum whanongolongo i tangata, fua ilona au ngani I le atua I a Yesu Keriso, a e fiu mai lo malo, ia e mantua mai a. Praise the Lord. Na le manuia, ma le malaia, le tātou te angai ai. Praise the Lord. O le manatu mua o le whiwhiringa e te manuia ai. O le whiwhiringa e te manuia ai, whiwhiringa I Osua. Le na ia whapea atu ai, a whai e le anga ia tau tau na au auna ia Iova. Na whiwhiria o tau, I le aso nei po ai tau te au auna ia ai. Po atua sa au auna ia tau tamare, nai tua le vaitafe. Ko atua sa amuri. O le sa o tau au auna iai. Au au nei malo ai. Ngā tau te au auna iai o. O le whiwhiringa le tangata o mautinoa. Whiwhiringa le tama e whapenao na ave iai le ainga. I le mea le e manao iai tama. I te tonu o lona ainga po te tonu o le whaaletanga le atua. Whiwhiri o tau daso nei. Au au malo ainga. Mā tau te whiwhiri ia Iova mātou te ngāru lue mo Iova. Amu ia se ainga. Amu ia se ainga lo mai whaatasi ne tina mari whanau. Praise the Lord. Ono wala tau I loa I whainga tāle o langa le tātou te o lai. I lo se o langa whainga o fie. Le ora au wauna I le atua. E o mea nā pei o le upu le tātou se māsani tātou whanau ai. O le matua moe popo I lana toloa.
Whapena o tātou langona, ma mea tātou te o iai, te tonu ana ngā ruenga le atua, e te tau o na tātou whaire whiriwhiringa moni. Neu o toi whamanatu ia te oelo ua inga le nei tai au, whea o iai lo whiriwhiringa. O mautu pēr lo whiriwhiringa. A whai o mautu le lei, teu pēr le upo le atua, lau whiriwhiringa, na mautu na ua e whiriwhiri ai, molo ua inga, ina ia whaola ina, o e tamama tina marwhana. Amene. Te leo nisi unuari e o mai ana atama e pesa foi ngā tina. Al fisiri o feo iai. Praise the Lord. Fea atu wai pe hao taimi e tio mai ai leri. O fea tu wai nā tangata i taimi e tio mai ai leri. Ia nā te ilor tari. A o leo o toi wha malosi ia te oe. Whiringa i o sua tangata e poto tangata e mana malama. Rona loto le upo le atua. Whiri iau nei malo wa inga. Ma tau te au ona ia Iova. Amene. Whiringa leo se mea whai ngofie. Praise the Lord. Wala un tatou tua mesa tatou fia e laulangi. Ona o tatou iloa le mata ngofie. Mane manai o le atua. Le tatou te au ona ia. Le tatou te pepese ai le aso. Ma tatou aleluia ai. O sana i le atua. Yasa uma. O le tatou o langa au ona i le atua. Aisea. Ana le le Iova. Amene. Ele le Iova. Praise the Lord. Amen. Fai te lo le Iova alanga mai ele le Iova. Ele le Iova. Ele le Iova le tatou te au ona iai. O ia na te au mai le malosi ma le ola ia te oi. Amen. Te leo nisi tangata la tu te le au lia mai ne tai. Praise the Lord. Ai foi au ia i le te lo o tala wo mai nai fartuo nai au ona sa au ona le tu ma liu fa ma. Praise the Lord. Ai fa fetai ia ia i le tua ona le ola man marosi leo te maua fa pena foi oi malau fa na. Tangata sa tatou masani, tatou fia, tatou ai fa tasi, tatou mo fa tasi, tatou ai fa tasi ngā luenga le tua. Au fai langi le latou folau. Amen. Lai o mar firinga sao. Amen. Mena tatou te iloa am tatou manu, tatou te le iloa le tai meo mai le oti. Amen. No walu le vai solo ngalua kako apong. O walu ke ia wa. O ke ia. Lau ngofo I kongo ka vale. Na vanga fo nga me fa hola tangata. Ke le iloa. Vai solo kako apong. Au te iloa ana le vaben maku company ma. Makolo ta vale ma mami. Kai lungo ke la unga pia o kongi kai. So le ya so lua fa pena me no o ya che. O la se falele o ke fo yo la o ye kan kai kongo le por fale. O lo suka. Pio ma fu anga le na. Au te lo ya uia anga fa pe o te otia na tai. O ke alu al manguia. O lau filinga o te manuia ai, o lau filinga foi, o te malai ai, o te leta al pelo ia te o tola, le auso le netaia. Sa au le losa mea. Ai whaftai le tua, ua, toi au maia tangata, whapena ona toi au maia lo malos. O walu ni natai au, whaftai le tua, o te le iana whenga luenga natai au. Nofo ar whale whaitauro o te spaia mo whaftai le tua, aftai le tua lo wanga le lei no wolofa ya chau wa toi fa foi mai lo wola o tangi ni nata yao lo fa aftai le tua ala fa tatu ang poni fa aftai le tua lau talo ma lau talo o fa yai on tatu toi au lia mani yaso lo na lua le nei masina tatu te avel biinga ma fa aftai le tua ona lo na lofa ma lo na ngale le ya te tatu. Praise the Lord. Le Ioane ono an fai pe e ono sumar fifa mai. On fa pe to leo Yesu to skulu mato lua. Pe to te fio ese. Wala on fisiri fa pe Yesu lo na so. Ona we yengi sa ye la so Yesu. O to yo ese. O to yo ese. Au le la fisiri Yesu lo na so. To te fio ese. A fa mai Peteru.
Le tuai. Mai on tani mai lo Simon Petero ya te ia leli i. Matou te e ya te ia o ya te oi upoleo. Matou te o e ya te ia o ya te oi upoleo. Ameni. E ui ai no savare Petero tele o teimi. Au tangata iai le nganga le atua. Tangata e fili mele lei e tali e tuai lo latu walifa ola o Yesu a matou o e ya te oi upoleo. Ameni. O tatou tau tinonga ngā e tele o teimi, o ai a tatou wo ia, tatou te o le lalolangi, tatou te le mau ai se mele lei, au leo o tatou tonu al whaarutanga, leo o tatou piria Yesu Keriso, e a vea mo tatou ori mo tatou whaola. Aia le lofo le atua le ia te oe ma. Le la tatou whaamna tuina le nei tai au. E ui lava ina ua, leva na maliu Yesu, au le tatou whaamna tuina. Toi au mai ia te oe, ma toi whangu mai ia te oe, le whanau o le atua. Lau whirwhiringa. Lau whirwhiringa e te manui ai. Praise the Lord. Tanieru e ono anu whai mua e o luasu marwha. Mai o tanieru o stangata e whamaoni. Tanieru o ia o stangata e au auna whamaoni le atua. E tō whia e tupo tā riu. E au auna i tono o lono malo. Tono o lono maota sa wapena o na ngalu e tangata o tanieru. Au tam whai ali sili mari sili e whai se mea i whaaleanga ai tani e. Nā tō wole a sua se mea, wole ai se mea e leanga ai le ingoa tani e. Te loa whapena le o langa le tātou te ola i tono la ingoa le atu. Ai a oe at whai me lei, a o le siatanga tam whai tu e oi lalo. Tu oi lalo, whai o tala. Amene. Ai vai o tangata tani e, ta talo i luma le atua, iaso uma, ai ola wori ia. Kaka e fia pule. Kaka e loko leanga se sa punga. Amene, le wala tu wame mali poti taniero le tupu. Se fai se vavao. E lafo tangata i tono lua leona i po e tō se furupa. Se vai e nge filinga e fai male maukingo. E ke o se po e lua pe a kongi o e lua leo. Ele e kasia. Amene. Ai fa mai e ko se furupo e ku na kai kongo lua leonga. O la ko mafau e tu ia tanielu ina i fa oti ai vai o tangata malama le tu. Pai mal tupu ia tanielu. O lo watua na ta ona ia. La vea ia te oi. Ame nalu le tupu wole se moe, wole se fia. Ona o tamfai e sefe mal tangata o tanielu wai lo tupu. Tanielo tangata e whamaoni. Tangata e wauna mar whamaoni tono ngā ruenga le tua. Po tono no tiu te whai i ngā ruenga lai ngā lue ai. Amen. Pena foi tātou whanau o le tua. Ai alu lau ngā ruenga whamaoni. Whamaoni me iti tō fia o te pule me te. Si i lunga lau kupongi. Amen. Praise the Lord. E lo whangia o tangata pe ale leilo ngā ruenga. Ai vai o ia tanielu. O le alava le ratou whiwhiringa na whai, e le iai lava se popole ia tangata au na whamaoni le atua. Pe whai mai o na tala, pe whai mai o tangata ia te ia, ai whamaoni e awelan taulanga i le atua, i le ao marpo, i le aso atoa tai ao a fiafi o udi. Awelan whaftai le atua. Amen, whameu ina woi loa tanielu, suelan whamalama. Whai taulan tuspa ia te talo i le atua, na woi loa le mele la tupu. Amene, tatou Lord tala. Tu tanielu i tono le lua leon. Meu malama tai au, sau tupu. Fai mai a tanielu. Wala vea ia oe e lo atua. Mai tali a tanielu. Man ia oe tupu. Wa afio mai lo atua ma. A maila na angelu. Puni nutu leon. Mai wa fio mai lo watua upuni nutu leonga o leo o manu malo ni nei tai au. Praise the Lord. Aya tangata ia na moni mapelo. Amen. Kilo e kama o e fai e whiwhiringa lo ai. Nga fai e la wali ia la ko mea fai. Ai ngalo ia la tau. Wa fai ngai malako ko lua malako fanga. Ia ngisi ai ko lima fanga. Au kongi umai kongo lua leo.
O ngā whiwhiringa se ai ta ma tangata au na whapenau na lele leio lato mawhawhau I taimi tonu o lato ngaluenga. Le laua ua lafo tono lua leo. Pai mai kasi a le eise singo o ilalo. Le eise singo o ilalo le taele o le lua. Aisia lampala. Ke loe a lamu o elas. Mpua padla lo kingu. Mu. Amene. Tangata fai meleanga tangata ele fifiri Yesu ave Yesu mona ali mona faola. Le la ua lafo tono lua leo. Whanau o le atua li nei taia. Lau whiwhiringa I te manui ai. E le fau ia te oe. Wa e whalongo so o iai. Lau whiwhiringa e te manui ai. Lau whiwhiringa poi e te whale tonu ai. Praise the Lord. Amen. Mai on whai atua I leo tupu ia tanielu. E mwhai e lo atua o na la vea ia te oe. Amen. Se maa ngai a mamoskanga ai iai le atua. Praise the Lord. Tangata iai le atua e au whaatasi malisi tangata e iai le atua. Amen. Aure au tātou ma tangata le iai le atua. Inga me sea me kake mau. Praise the Lord. Ai whaafitai I le au o le atupu na te iloa le atua. Praise the Lord. Hape nān tātou whai wō I tangata na te iloa le atua. Praise the Lord. Ai la wō, saki la wō ngai ke pi iai te lelei. Ai lelei ia wo ya simi ma reko e lima fai poe losu mar fa mai fili na ola ai le fine len maua I punto le fo intat fa longo ia ile tato fili lot china uman tupe umalo na malosi me uma leisan tupe a fa penao na ma fa faulan fili ngatonu e tau fili Yesu Hawa leo me wo mai manatu o tina lea tawa no pai tu pa ofo Yesu o te malo loa. Amen. Mai waru ese le mana na faola asa ono malosi o fatu o tu o tina lea pa pena fu tatou fa na o le atua. E malosi lo fatu o tu mo lo fatu o tu pe a fai te mafuta lo tua Yesu Amen. Yesu I lau te talo me te faia pa pena na mafuta I le atua. Uia na te sosoani atu oi ma. Praise the Lord. Maina. Pai atu ile Yesu ile tina alea. Ua e malolo ilo fatu tua. Ua e ola ilo fatu tua. Mai ua malolo yo mai tinga. Praise the Lord. Ua malolo yo mai tinga. Ula so mai o whapenao na iai neitaya. Fai foi o mai mua mai I TV. Fa penao ne eso mai io na le tua lava. Praise the Lord. Le malolo se mai se e kalesia ai malolo swafo Yesu. Pa ua swafo tato to manga iai vai tau neu tato iai. Na o Yesu Keriso lo tato wali mo lo tato faola en fai un tato mo malos. Praise the Lord. Amen. Natu e lua lau filinga te malai ai. Lau filinga e te malai ai. Lau whiwhiringa foi e te whano ai. Lau whiwhiringa foi e whaile lau langi e te manui ai. Lau whiwhiringa foi e whaile lau langi nei. Po aina la lua mafuta. Ia, e te malai ai. E te whale tonu ai foi. Praise the Lord. Whiwhiringa na whai e kias. Au ona e seia o io tangata sa mafuta. Sa ai mele lei tonu al mata o le atua. Il falo le atua sa uona I le atua. Pa pena foi oi mau ile whanau o le atua ni taia. O mea uma tato te whaia, tato te uona ilo tato o tua. O Yesu Keriso, e iei la uona na ta uona iei. Amene, o tato ta mawhare angana. Ai alu lo wainga, e te uona o te mamatina ile ta ma. Mar whanau. I te tono la inga o le atua. E iei tato ta uona iei. Praise the Lord. Au lewa misia nei au auna mele lei tono falo le atua. Au mana o le oa. Tala masani un tatu whanongo longo tele o taimi. Mai ua mana o I tupe ana manu. Len sau wha malorolo ma. Amene. E loa ea au ina mana o I tupe. Po le ala vane maa ngai o le meke iai. E ke whango iai kupe.
Amene. Papina foi o te whanau foi tupe pa o manao iai. E le alo manao i mea le. Praise the Lord. Le alo manao iau mea. Alo manao foi mea is o. Papina na pare tonu i ta ua. Le la ua le talia le tupu ia. E au ona le atua ia mea ia sa manaman. Alu koe halu ka malo. Sile koe la ona le atua fe na iai. A fe mai. Fe mai ia au ona le atua. Tilo le io e malo uloto. Amene. Io la ona le atua. Na te iloa mea uma. Amene. Ai pipi le atua. Te iloa mea uma. Praise the Lord. Au pi le atua te iloa mea uma. So se me e ka vale e ka loku e iloa e fai au. E iloa le se oso. Lau mea ngai fai. E iloa e lo wo mea ngai fai. Amene. Papenara wauna le atua. O ia na te malama i le olanga o mea uma le tato tau wauna i le atua. Ma tatu ngā lulue ngā luenga le atua. E sila fie le atua mea uma. Praise the Lord. Nā le talan tato maua. Pe on fai atu ele wauna le atua. Tulu le io e malo loto. Ala ua pelo le fai fiau. La ua pelo la wauna le atua. Me kira ialua se mea. Se le ango ia. Amene. Nā le mea na mo oiai. Na pi ele le pela. Ia koe a whainga whai mangai kamaiki. Koe la vevea i mangai kamaiki. E le ufuanga le ai e makua le vingi moko ai mangi ngai le ngifo le whanga. Praise the Lord. Leo se seo whiwhiringa tama. Praise the Lord. Whiwhiringa ele lei. Le ua whaina toi manai kamaiki. Le ua le pela koe whamai a whanau mai lau tama. E au ngā tupulanga. Lona winga. Whanau mai whanau ala whanau. Whanau mai whanau ala whanau. E le pela. Praise the Lord. Lau whiwhiringa. Le ua toi whaama ota tu nei tai lau whiwhiringa e tonu. Lau whiwhiringa e te manui ai. Lau whiwhiringa foi e te mālai ai. Praise the Lord. Whiwhiringa le uso le na utafa o Yesu. Ia, mongi alanga ke lo Yesu ai ngake leo. Pio laka wemu. Amene. O e pega ka wemu ia fai ai o lau whiwhiringa ke mangui ai. Pio whiwhiringa le uso le na lesi tu o Yesu le fai matato matua nei tai e fio mai lo malo mantua mai. Amene. Ke lo o le io mata na tato lo Christian. Le tato te ngā lue tato fatai tali teimia fio mai e Yesu. Amene. E iniso tato e le oti e va ai a fio mai e Yesu. Praise the Lord. Iniso tato e o mai Yesu e o maliu. Leisi sina te ilo. Praise the Lord. Yo foi a tau yo te le ilo po lalo teimi. Praise the Lord. Au leo o toi wha malosi atu ya te oe whanau o le tua le nei tai au. Lau whiwhiringa. Ai lau whanau. Praise the Lord. Ai va ai atu siau whanau wha le tonu me latu te whaia. Se o le makua alofa. Oke. O le makua alofa. Sasa. Ile whape sasa e oki ai. Amene. Lau ianga sasa mai ro ki ngā. O la kiki. E la o makua. A leo ke ola. Whakongu. Praise the Lord. Ele o seika. Pia o Yesu. Le ngaru e talo a sau. Lai ma moe lau so. Lala menga o Yesu. Tinga lofa. Tinga lofa. Luna winga tau ona. On tato loa. Fatonu a tato whanau me taun whai. Wala tō tato. Whapenau na vatu en manui o le tua. Praise the Lord. Ia whapenau na leilo whiwhiringa. Whapenau na manui ai fo ilau whanau. Praise the Lord. Whiwhiringa e manui ai whiwhiringa fo i. Ia malai ai. O le alu. Le ola e whaavau o le mea moni. Praise the Lord. Le ola e whaavau o le mea moni mai le tuspa ia. Ia o le ati fo i whaavau. Ia o le mea moni ia. Praise the Lord. Ale au tu ia po le manatu o tatou launga nei tai au. Lau whiwhiringa e te manui ai. Lau whiwhiringa fo i te malai ai. Praise the Lord. Whiwhiringa a Yesu lunga sa tau.
lea na mama ngalo ia tato sa leo tato ia nei tai au fa na twino tino ma toto tato rio Yesu ono le lofa. Praise the Lord. Tos furu maleiva sasa na sasa Yesu sa on sa kas lua tod fasas lima sas lima lo sasa lo fanau pape malor tama se walava ngau kinga ingat kam au Yesu ko se furu maleiva ka au nga ka ko se furu maleiva nga sasa ka ku faola sau ma ano tatu uri faola. Amen. Asia le lofa ya te oi mau tangata sala ia le leila filinga ia le leila filinga ia ta o le manuia o man sau ia le tua le tatu fama na tuina neita ya tino matoto Yesu Kristo man tua na yo matua sau nangi ya te oi ma lofa ya te oi na ia le leila wa mio. Praise the Lord. Pe on tatu panong longo fa upo le fiong pa ia le tua o tatou olo vang ngai tatou fa tonga we fa pento chen o Cristiano. Praise the Lord. Tangata loa fa tua tangata lato te loa le tua le tios la mama o Yesu fa malos au taimi te foye desi tu fa malos mai upura ale tua ya te leo toi fa manatu e tato auso nei taia le lofa maleanga le leio le tua ia te tato le na wina melo na aro pele o Yesu Kristo na ia le fano se tasi e fato tua ia te ia maua ia le ola e fama na watu e fionga tia kono mo tatu pa mantunga nei taia au fa tatu wesi tim Faitau ina isu mai tono da fiong pa ia le tua. Am nato e foile maliu ma tino matoto tatu ri o Yesu. O eo ta tonu la mato upu e tau longlongo atu. Whaaria chaile au yo. Tupuai o ia e peo sta tupu i ona luma. Peo le nuna mati. Le au lei pe la lei o ia ata tu papa ia te ia le so na matongo fie na ia tatu mana o ia te ia. O ino siam tu rafo ina o ia i tangata o tangata whano noa ma sanfo o ia matinga e sai wa alo e se o na mata ia te ia. O ino sia o ia tu rafo ina o ia. Ua manua o ia o na wata tau so tu rafo o momo o ia o na wata tau a miolena. Le o inga filemu ai tātou sa iona lunga lea. O na wha lava lau foi o malolo ai tātou. Yo vaelo mātou te māpa i ai. A mātou vanga vangai a lo alofa ma lo sisiri ese le tua i a te mātou. Mātou te whaftai le tua i lau pia on mātou au lia mai le lona lua. Ma sina o li netau sanga luafe i watasi. Nga tot whaktai ai le tua i lo walofa, e leo mawae lea i lunga i a te mātou. E ui lava na pesia o mātou tino i whamai le tua. Ai mātou whaktai le tua i lo wapio, e leo lilo, e leo pō lau wava ai a te mātou.
Ala matou te talo le atua. Ia e whamanuia mai le atua I lau whanau le nei tai au. La matou tang fia lo tino mo lo toto le atua le nei tai au. Matou ai ma matou fein. Matou te mana tua I pea lo walofa mo lo wanga le le. Pei ona matou whaitau atu le atua I lau afiau. Na whamomoina lo tino le atua. Na tuia lo tino I whao. Ta ina lo wau I pare tutui le atua. Ai sea, ono lo alofa I ate I mātou lo mātou tamai. Lea la mātou whamanatuina le atua lo alofa I le umama lava lea le atua lo mātou tamai. Whamanuia mai oe le atua I lau whanau, la mātou talia, lo tino ma lo toto ni nei taia. Amnia fo ia fionga tia kono, ngā lulua ni nei taia o lo mātou tamai. Mātou whafo iatu le bi inga iate oe. Nei se o le whavau la. Amen. Amen. Ya, manguia lo. Scapo pisse. Mod.
tasire o tele areto male wena ni tae ai tatu tulai patas melunga mole tatu amatunga ni tae wa foi no mo mai le li ni me no tuna tu ya to le la pon fa la tai nai le li o Yesu na ia tangoi le areto wa ia fa tai na ia tofi ai le mo fa pe atu lo tino le nei o tofi masui o to ia to fa ia le nei mem fa mantunga ia te wa ia si tia foi lunga le ipu mo fa pe atu le ipu le nei o fengen fo le lo tot ia to fa ia le nei mem fa mantunga ia te ia so uma to te feinwa wa so uma to te ai le nei areto ma feinu le nei tot fai loa tuele mali woleli se ia fio mai oia tato mantua nei tai au tato tamafa le nganga matina mai son oe mamai tono tato e kale sia pa man mole tato mantua lau areto male wena nei tai te tonu le o te ate la tau nei tai au no pa mai ai fa tai le tua ono tato mo sab no sid tato mantua i la tau in nei tai au tato fa mantu le swafa le tua tama le tua le alo ma le tua le ngang pa i tato tele fa tasi fa tus pa ia le lofo le tua ia te oi ma u nei tai au tato tele ave la fa tai le tua nei tai au. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Praise God. Praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Jesus. Take your mind. Thank you for your Hallelujah, presence. Lord. Thank you for your goodness. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I oil le tua ni ne taia. Pa tai te mai lo walofa malo wangale. Tai le tua lo tino malo tato mama mangalo ai le tua. Mangalo ai foi lau ka le sia mai se lo wona lo matu. Ia lo wangale le malo walofa le tua lunga ia te matu lo matu. Matu fa fo ia tu le vi inga ma fa manu ia te oil lo matu. Mangalo mai ni matu se mani matu fa le tonu le. Tai le tua lo wangale le. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Tutu Yesus Ulema Susianga Ile Ayo Nafineya Uluna Mana Yes, my sin. It is Abela fakta ile tua
mai tamami e la kuio le taya. Patai le tua lo lofa mo wa ngale. Pataluina manuia mato so le fai le taya o le tua. Manuia le tua e la fana. Manuia ya te mato uma lava le tua. Pe foi ro mato matamai le tua e lo lava le ma familianga le tua e nunga ya te la tua. Ya lo fa malo longa le tua e lo ona ma tua. Manoko ya lo ai beso lo e ka le sia le tua. O le o la wina o la to squafo le tua o si no dia la tua. Mai o ro ta o to ai le ta ya lo ma to tamai. Pa tai le tua e lo fa malo longa. Pa tai le tua e lo fa malo longa. Le o liu o na napi o so. E o tu lava e fa ma fa. Amen. Amen. Familia mai o le tua e la fa. Familia de worship team lo ma to tamai. Pa te fa rua le tua uia nunga ya te la tua. La to sami na fai ni ta ya lo ma to tamai. Ye lo wanga le familia la fa na le tua. E foi vai na se smile ni ta ya ma to ba kita fa kasi le tua. Ye lo wanga le ba familia le tua nunga ya te ma to. E se yo le fa ba ba. Amen. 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 Thank you. Mori atu la whaftaile. Tato oso ne tai alfa malosi mai tato salinga. Mas foi eu. Mai foi tato asas mai ne tai au ya familia tele lava le tua. Ya tato ne tai au e foi eu mata mai ne tai au ya familia le tua. Ya tato mas ela ona mas fatua ya penale e per famalonga le tua. La suma mas fatua ya mas foi eu nishi. Tato ainga na lele tua familia ya to leta yao ya la tua tu de tato fela tusi mo tato fulana ya tato fatu wale leta yao ya yene tu Amen. ya nai fulana ya mo ne ba yaso ya me o mo le ne ba yaso o kako activismo de federal failure will cancel until further notice. Ya o kako business meeting, the church business meeting about pay for that name. Ya will cancel for. Se sumale sumale fa fena ya ona so fa yo tula yo waso yo. O ya event ya o le kako pledge service ya.